Bakunzi ba BMBC, ndabaramukije. Ku mazina nitwa Karine Ingabire, nkaba nsanzwe nkora mu gisata ca communication marketing muri BMBC. Uno munsi nkaba ndi kumwe na mugenzi wanje, nkaba namusaba akabidondora. Ndabaramukije, ni Caritas Nduwimana, nanje ndi umwe mu bakora mu gisata ca marketing et communication muri BMBC Group. Nti none ico gisata gisanzwe kijeje gukora ibiki? Ni igisata gisanzwe kijeje kwakira abantu baba baduhamagara kuri telefone canke abashika aho dukorera. Aha rero turi naho dusanzwe dukorera, akaba ariho dusanzwe tunategurira contrat y'umukiriya. Uno munsi bakaba basanze mejeje no gutegura contrat y'umukiriya tumaze iminsi tuvugana, ariko ndegeranya dosiye yiwe. Igihe rero mpejeje kuyitegura, ndahamagara bagenzanje tukayirabira hamwe, bakaraba ko hari ikosa ryoba ririmo tukarikosora. None bigenda gute kugira dushike mu gukora contrat? Iyo umukiriya aduhamagaye kuri telefone canke yishikiye aho dukorera, akaba yifuza yuko tumwubakira mu itongo ryiwe canke yifuza kugura mu bigwati vyacu, turamusaba akaduha ibimuranga vyose. Nk'akarorero, uwifuza ko tumwubakira mu itongo ryiwe, turamusaba ko ica mbere kudushikana aho iryo tongo ryiwe riri. Abaenjeniyeri bacu baragenda bakaharaba nimba haduga, nimba hamanuka, vyose bakabiraba. Mu nyuma turamukorera ivyigwa bijanye n'ivyo yifuza kuhubaka, eka mbere bijanye n'uburyo afise. Waba ufise uburyo buke, urashobora kuronka inzu ubamwo. Nimba umaze igihe kinini ukora uri hanze, ukaba uvuga ati: "Jewe nifuza kubaka inzu, mugabo sindaronka amahera menshi", oya, ahubwo amahera yose ufise arashobora kuvamwo inzu ushobora kubamwo. Ico tugusaba gusa kutubwiza ukuri, ukatubwira ati: "Jewe amahera noza ndaronka ku kwezi angana uko, ayo mfise y'intango angana uko", ca tugukorera ibihwanye n'uburyo ufise. Ku bijanye n'abifuza kugura mu bigwati vyacu nabo bigenda gute? Turafise ibigwati bitandukanye. Mbega Caritas, wobabwira ivyo bigwati dufise ivyo ari vyo? Ego Kahine, dusanzwe dufise ibigwati byinshi. Ngira ngo abakunzi bacu barashobora kuba bahora babona amavideo atandukanye. Turafise ikigwati ca Diaspora City Gahahe, muramaze kubona ko amazu yaramaze kuzura. Ikigwati twarahejeje kucubaka, bamwe bamwe baramaze no kwinjira, bamaze kubona amavideo ko turatanga ca gifunguruzo kinini. Muri Diaspora City Tenga naho nyene turamaze kwinjiza abatari bake, baramaze kwinjira, murabonye amavideo. Diaspora City Miroir ya mbere naho nyene baramaze kwinjira. Diaspora City Miroir 2 naho nyene amazu ageze tuvuge nko kuri 90%, ariko arubakwa vuba vuba. Naho nyene turatangura kubaha amavideo, turiko turabereka ukuntu bene amazu bariko barinjira muri ivyo bigwati bitandukanye bya BMBC. Abifuza kugura mu bigwati vyacu bashobora kugura ku makashi canke kw'ideni. Ushaka ku makashe, turafise amazu atandukanye n'ibiciro bitandukanye. Wowe nimba uburyo bwawe bushobora kugura inzu nini canke ntoya, zose zirahari. Urahawe ikaze rero amazu atarahera. Wifuza naho kw'ideni, naho nyene birashoboka, ukavuga ati: "Jewe amahera y'intango mfise angana uko, ayo nziza ndaronka ku kwezi angana uko", baraguha ikiringo kanaka uzoshobora kumara uriko urariha ayo mafaranga, gushika uhejeje kuriha ya mafaranga ugashikirizwa inzu. N'abifuza kandi no kubakisha mu matongo yabo, haba ku makashi canke kw'ideni, naho nyene birakunda. Naho nyene tugusaba kutubwiza ukuri, ukatubwira ati: "Jewe ninjizayo, ayo ndonka ku kwezi angana uko, ayo mfise angana uko", naho nyene urashobora kuronka inzu ihuye n'uburyo ufise. Ibaze nk'umuntu amaze imyaka irenga 10 akora akazi, aguma avuga ati: "Jewe nzokubakisha inzu ninamara kuronka amahera menshi". Mbega uzoyagwiza ryari ko amahera aguma akoreshwa? Uzoguma usanga warayamaze. Ahubwo ayo nyene uronka arashobora kuvamo inzu ushobora kubura abayemwo mu kurindira ko uzoronka menshi yo kubaka nini. Ibaze nk'umuntu aba hanze y'igihugu amazeyo imyaka 10, harageze ko ataha, ashitse apanga. Wumva ko ivyo bintu bibabaje. Rero tuguhamagarira kwitura BMBC kugira ngo ikuronse uburaro buhuye n'uburyo ufise. Abataratwitura cyangwa abamaze kutwitura benshi barabizi. Rero abataratwitura turabahamagariye guhamagara kuri izi nimero 79 500 227 kugira ngo tubasigurire ibijanye n'ingene twubaka amazu canke n'ingene tugurisha amazu. Murakoze. Ntitwibage rero abo twubakira mu maparcelles yabo. Turubaka inzu izo arizo zose, zaba izigeretse canke izisanzwe, yaba ama annexes. Muramaze kubona amavideo menshi. Twubaka inzu iyo ariyo yose. We niwiture BMBC, hama tugushirire mu ngiro ivyifuzo vyawe. Ndibaza nta kindi noba nibagiye. Icyo noba nibagiye cyangwa icyo mutatahukiwe neza, muturondere kuri nimero Karine yababwiye, ni 79 500 227, kugira ngo muronke ubufasha bwimbitse. Turarangije rero ikiganiro cyacu, turangize tubabwira duti: Iyo mwubatse, mwubake neza na BMBC. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu kuva mu 2012. BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miriware ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke canke kw'ideni rizomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.